Minisita Bahati ori omuny'eishengyero wa Ndorwa West naagira ngu n'obu gavumenti eriyo neetaho entebeekanisa zitari zimwe na zimwe kurwanisa obworo, haaba hataine oku abantu baarekyeraho kuhingira enda, obworo tiburahweho. Bahati atandikire ehururu egi arikugaba ensigo 2450 za vakado y'ekika kya Hass kuhwera abatuura okwongyera aha ntaasya yaabo. Mbwenu. Hariho ebi turamanya, kandi turenda ngu ebi turamanya tubikore n'ekibaro. Mwahurira? Mbwenu hariho nk'eky'okubanza emondi. Ekibaro ky'emondi kiri kita? Eh? Ekibaro ky'emondi kiri kita? Orabaasa kuba oine emitwaro 20 oruge mu bworo. Tikwe? Oine emitwaro engahe? Orabaasa kutandika n'emitwaro 10 oruge mu bworo. Bamwe aha bahingi n'abeebembezi omuri Kabale nibagira ngu okwejumbira omu nkora y'okuhinga Hass Ovacados nikiija okubahwera okutunguura ekyanga kyabo hamwe n'eby'emishuuburo ogaitsireho n'entaasya yaabo. Honarebo ku yaresire egi puroguramu yatuburifinga, so twaza enyima twakoringana na ba LCs, twaselectinga beneficiaries aha buri village, yaselectinga tukaselectinga beneficiaries 10 ab'okutandikiraho nka pilots. Then project ku eraperforminge gye, then okwamwenda ashube buri village ashube aihemu abandi bantu kugira ngu babe transformed kandi baruge omu bworo. Hass avocados are now highly needed by both national and international market. I just want to call upon the people who are receiving these seedlings to take care of them. These seedlings are given to them free of charge because everything that would require them to pay, it has been paid by Honorable David Bahati. Sivinga avocado ziringana na 17 kugira ngu buri village etungeho, kandi tugikore nka pilot study y'okugira ngu n'omu kwezi kwa munaana tuja kutunga avocados ezindi, tukore network mpango ya Hass avocado erabaasa kutwiha omu bworo ahabw'abantu baitu ba Rubaya na Ndorwa West okutwariza hamwe. Abahingi abaingi omuri Kabale nibahinga omugusha hamwe n'emondi kandi enamba empango nibakihingira enda yonka. Amakuru aga gaashakwa Job Namanya omuri Kabale.